Pamiarsa, ring tanggal 11 April warsa 2022 nénten kauningin pasién padem COVID-19 Bali. Sampun tambis awuku nénten kapanggihin wilangan pasién padem COVID-19 ring Bali. Wilangan kasus COVID-19 Bali taler kauningin tedun, yéning sayan ring arahina sadurungnyané kantos 32 diri. Selanturnyané pasién kénak taler kauningin nincap kantos 70 diri ring Bali sané kajantenang negatif. Anut ring data Satgas Penanganan COVID-19 Bali, kahanan kasus anyar maweweh 18 diri. Dadosnyané wilangan kumulatifipun langkungan 150.000-an diri. Wantah petang kabupaten kota sané nguningayang pawewehan kasus anyar, pinih akéh rauh saking Badung kantos 12 diri, selanturnyané Gianyar wénten tigang diri, Tabanan kalih diri, miwah Denpasar wantah adiri. Sapunika taler saking Jembrana, Klungkung, Bangli, Karangasem miwah Buleleng, nénten nguningayang pawewehan kasus. Kumulatif pasién padem wénten langkungan 4.000-an diri, inggihan sané rauh saking WNI miwah WNA. Kauningin taler pasién kénak nincap 77 diri. Pinih akéh rauh saking Badung antuk 37 diri, Denpasar 22 diri, saha Gianyar wantah sia diri. Wénten taler Bangli antuk tigang diri, Klungkung miwah Karangasem suang-suang kalih diri, Buleleng miwah Jembrana wantah suang-suang adiri. Tabanan nénten nguningayang pawewehan pasién kénak, ngenénin kasus aktif kauningin wénten 437 diri. Diah Dewi, Bali Post nguningayang.